Oh wait, kuule, lähme varastame rääbapid puid. Oi, see pole üldse paha plaan. Võime kott nii palju kui mahub ja võime koju. Oi, Järni, kui sa oled tark mees. No muidugi, silmad tuleb ju lahti hoida. Muidu elada ei saa. Marti jooks, ma teen nendega alistana. Ei pole hullu, las lauad oma koorma täis ja kui need minema hakkavad, hiilin neil järgi ja teen nii, et nad jõuaksid minu juurde tagasi. Ilm peaks niigi hull olema, see peaks ilma isegi kratsi tempud ette tegema. Okay. Selja võtid selga. Koju jääb suunad ainult, kikiliks jakab, oled kuu oma aega peel. Mese ohte pelgab, naine kodus kamanda, kodus välja saab, arva juu, hea kolla teel. Paksu metsa vahel, vastu juurde taalusi, kailas meeli taalusi. Oh, Hindi, ole meil kodus. Mis sinu aeg tänas? She call me Mr. Bombastic, very fantastic. Put me on me box, she says I'm Mr. Romantic. Call me fantastic, touch me on me box, she says I'm Mr. Rose. Tõite ei kütta võid. Poleks tarvis olnud, aga... Eks ma pean enne kütma, mul praegu maja küll, ma panen liida alle tule ja süüa ja ma ei ahju alle tule. Ja kütte puud on, aga hirmus minu puud sarnased on. Ei tea, ma lähen vaatetan, kuidas suva jännavad. Seal puid küll, terve talve ja see parema kogu. Nägemist! Sa tule nüüd käega kõigele, mis sindi nii peab, hoiab siin kauge. Vaatan, siin ongi paradiis, millest oled sa, unistad kaua.